Nkugwate ugeni. Tukithii na mbere, ni ati amemba ma bunge la wananchi nteere cia Tharaka ni mauritie atongoria mao gutigana na siasa cia mwaka wa 2027. Mariuga abunge ni mambiritie kuthungira siasani na kwibanga gucua giti kia ugavana na bantu ba kuraithiriria mathina maria akari mari namo. Ririkana gukethirwa kuri na kanya gakeru ka ugavana Tharaka Nithi nyuma ya Muthomi Njuki kurikia miaka yawe 10 muthingatanio. Giti kia gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi mwankani wa 2027 nwaka kiendere kumererua mata. Ara kuringana na utwiria buria tumbite kurutha, baingi baria baumbite kwonania ati bakarugama giti giki. Ena ajumbe bathatu ba icigo mbunge bia kaunti ya Tharaka Nithi, wa mbere ari Patrick Munene wa Chuka Igamba Ng'ombe. Lakini nimetetewa na mchungaji, akasema, "Hata kama wewe ni kijana mdogo, hata kama hujasabu sana, when favor locates you, it will locate you." Asante mchungaji, wewe umekuwa muti yangu leo. Mimi nimetetewa na mchungaji. Akasema, "Favor ikikutafuta, itakutoa huko Chuka Igamba Ng'ombe, ikufanye mtu mkubwa sana." Na mimi nimekubali. I was in this church before election for an harambee, nilikuja hapa, nazungukanga, hata wakati siombi nazungukanga. Nilikuwa hapa tena harambee, unakumbuka nilikuwa hapa before election, na si ati nilikuwa naomba kitu, na nimekuja leo tena na siombi kitu, na nitakuja tena na siombi kitu, na finally naweza kuja tena nikiomba kitu. Kareke Mbiuki, mujumbe wa icigo mbunge kia Mara. I'm serving my fourth and final term. Na ndalomba antu ba Mara bampe nafasi. Mimi nizunguke hii Tharaka Nithi County. Kama ni maneno ya makanisa, kama ni maneno ya matanga, kama ni ile kazi ingine yote, kethirwa ina mauntu ta mau, baba yao akoiria, nialike, nikuje tushirikiane pamoja. 24/7. Mimi niko tayari kushirikiana pamoja na nyinyi watu wetu wa Tharaka, watu wetu wote wa Nithi, Tharaka Nithi, ili kuunganisha viongozi wote. Na huku pahali tunaelekea ni Mwenyezi Mungu tu anajua. Lakini baba yao, mimi siko kwa debe ya mjumbe, hapo nilitoka, and I'm very clear. Hiyo story ingine, kazi yangu ni kuzunguka hii Tharaka Nithi County, na najua Mwenyezi Mungu atatuona. Mujumbe mwekuru kaunti ya Tharaka Nithi, Mheshimiwa Susan Ngugi wa Mwindu akimbite na ugitiri. Iri bora turute wira twanengerwe, na tuya gwitwa ni iri thigini, igwita ati iri kanyua ni iri thigini. Na twetere babu wetu iriria rikinye. Ayo urie kiratu kiriku imunthi, iburithi ugwikira, ani karithi ugwikira. Ti sawa sawa? Ino ingi tukwaria cio tutiumba gwita mwaro nthi, new next, new next, new next. Na bambita Kawira Mwangaza, ndai Meru County, bambira, "We wish we could have somebody like you in our county." MCA wa Marimanti Kennedy Kamunyu no akinenkanira ntumo ya mujumbe wa Tharaka Gitonga Murugara. Mumara na gwete bai. Na kana Muchuka na Mchuya siai na gwete. Indi kagita gaka katukuga atiriri, kaka bai, itubai gaka, kakabai kamuka ka Mutharaka nako, onako kagwate. Na kantu kangi, twi wa njinji. Ni rugutira ria siasa riria rikujiritie mbunge ya mwananchi ya Tharaka. Nontu Njinji mutongoria wa maendeleo na muntu urutaa maendeleo, lakini nakwenda kwibinyangiria CV yake, nontu yathi gwitie na iguru ikari uria ikathuka, na iritho rimwe riria turaithite ria Tharaka riagia muthetu gugukia. Kina ngavana, we ngugi yake ni ya mujumbe, narute ngugi ya mujumbe. Muntu andikirwe kurithia mburi, arithagia mburi, irithia rikagwa kenukia, agetera kuthi kurithia ng'ombe. Etere igita riake riri ogo, na igita riri o twina mianka itigere 4 na mieri 6. Ungi aba bakiuria na siasa aba gutigiri bakwigamiragia siasa nthi. Na nkuruki muntu gutigira na gucokera bara bamuthurire na kubarutira ngugi. Bonthe bau bakuromba giti kia ngavana tukabathima na ngugi inu tubanenkerete. Tukauga tendi Gitonga nwetu, tiu tukamuthura ngavana. Wana guu Kareke nwe tukwona nwa kubua ngavana, nwe tukathura tukiona na kubuira. Gitonga uu ana kubuira, akionekana na kubuira, niwe ubatiri kuthurwa. Ti gutuika ati, gaka i kaana getu, anga uyu nu akuma ku, anga uyu nu. Apana, tuthure muntu uria muruti wira, na uria akuujuria wirane bwa mwananchi wa nthiguru. Ka ngwitio mbitwa kiri ajumbe, kiri antu baba bakwenda giti kia ngavana. Tafadhali, hold on. Ugakwigua bwabangire kuromba giti kia ngavana, yusuruni mara moja, eh? Burekeri iti biria bwinabio thaino, buthi bukaromba iti kia ngavana, itu ibi tuge free, twarie antu bara batena interest na iti kia ngavana, kira turutirwe gwira. Nkumakania mono, gwethirwa mbeca iria cietu, thaino kaita gaka gigatumika bwega. Nontu ti bukambira, Mujumbe riria akaremwa kuruta, akarea gutinda constituency yake kuromba kura, athi constituency ingi, atitumira mbeca cia nyamwe cia nini cia Uwezo Fund, kana cia nyamwe cia CDF, kuthi kuromba kura constituency ingi. Nkiripotera Uru TV kuma ntere cia Tharaka, mbitwa Paul Ogwa Kabithe.